השני החריב נתנאל בן צוער נשיא שכר החריב את קורבנו קערת כסף אחת שלושים ומאה משקלה מזרק אחד כסף שבעים שקל ושקל החודש שניהם מלאים סולת בלולב השמן למנחה כף אחת עשר הזהב מלאה כתורת פר אחד בן בחר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולם שעיר עזים אחד לחטאת ולזבח של אבים בחר שניים אלים חמישה עתודים חמישה כבשים בן שנה חמישה זה קורבן נתנאל בן צוער ביום השני החריב נתנאל בן צוער נשיא שכר החריב את קורבנו